Jadi sambungan pengajian geutanyoe malam baroe bak lumbôi 53 ureuëng bak fasal sambungan pasal bayan fawaid ju' wa afati syab'i. Di antara mafsadah geutanyoe le tapajoh makanan sehingga membawai kepada terlalu kenyang, biasa lagée nyan jeuet kepada malasnya mengingat Tuhan. Artinya, beu-e perasaan, pembawaan geutanyoe beu-e taibadat. Leubeh-leubeh ya ingat dengan hati kecil terhadap persiapan geutanyoe kepada uroe akhirat. Di antara fadilah faedah kelebihan balasan Allah bagi hamba-hamba yang sering berpuasa ataupun mensedikitkan makanan, menjaga makanan, na 10 macam faedah neubri lé Allah kepada ureuëng nyang sering theun deuk dan ureuëng nyang sering theun grah. Leubeh gét óh watée geutheun deuk geutheun grah, igeuhnyan dalam keadaan berpuasa karena mendapati fahla ganda. Antara laén Nabi neupeugah, "Ahyu qulubakum bi qillati dhahki wa syab'i wa tahhiruha bil ju'i tasufu wa taruku." Hidupkan hatimu dengan sedikit makan dan dengan sedikit tertawa-tertawa, dan sucilah hatimu dengan sering engkau merasa lapar, dan bersih ia, dan lembut ianya hati. Até geukheun lembut geutanyoe udeb perasaan. Perasaan yang bermanfaat, artinya hasil dalam hari-hari tanyoe rindu untuk ibadat. Meunyoe teukeudi na ureuëng meukarat, galak teutap bantu. Óh lheueh nyan lé geutanyoe hana merasa jenuh dengan hal-hal yang terpuji selama geutanyoe na dalam dunia. Hal yang terpuji nyan le macam, sabab nyan geukheun ibadat jeuet beurangkaban. Geukheun ibadat berubudiyah kepada Allah, wa'budullah. Sembahlah Allah, beribadahlah kepada Allah. Nyan geukheun ibadat le hai nyang jeuet keu nilai ibadat. Sabab nyang geukheun dengan ibadat mempergunakan apa yang telah diberikan Allah pada sesuatu tempat yang neridai lé Allah. Teuh nama galak Allah Taala barangkapeue aja. Kiban makna wa'budullah nyang kon ngon seumayang? Kiban makna wa'budullah deukon kon tapuasa dan bersedekah dengan harta dan lain sebagainya? Artinya kita berjalan dalam dunia ini, baik zahir dan batin geutanyoe hana talakukan dari perjalanan geutanyoe dalam dunia nyoe nyang jeuet keu beungéh Allah. Nyan ibadat mandum nai. Ya, walaupun hana taseumayang, kon dengan bentuk seumayang, seumayang payah. Na ureuëng nyang ka lheueh geupeugah likot, ureuëng nyang menempuh jalan akhirat, na nyang geuibadat uroe-uroe malam. Geuduek keudroe geuh nyan dalam tika musala. Insya Allah Taala akan geudapati ridha Allah, ataupun gobnyan geulakukan ibadat nyang wajéb. Ibadat nyang wajéb tok gobnyan geupeubuet. Nyang leubeh daripada nyan, gobnyan na teunaga geuh. Teunaga nyang na bak gobnyan geupakée untuk ureuëng laén ataupun untuk agama. Nyan ibadat cit. Trok bak teungeut geutanyoe mantong dalam ibadat, meunyoe teukeudi ka tatu'oh, teungeut geutanyoe dalam ibadah. Naumul alim ibadah. Teungeut ureuëng nyang na iéleumé nyan ibadat. Sabab pakon? Taniet gét. Na tatueng seumayang, tajaga adab dalam éh. Tajaga adab tanyoe dalam masa taistirahat. Na tatueng seumayang, taéh meuhadab kiblat, tujuan taistirahat. Ngat na teunaga barô lé geutanyoe, tapeurehat badan, ngat na keukuatan untuk taibadat singoh beungoh, geubri pahala lé Allah. Peue barangkapeue jeuet taduek dalam masjid, bék tuwoe-tuwoe niet iktikaf, bék lalée. Begitu tamong lam seumeujid lé taseumayang sunat dua rakaat, beuna lam até tanyoe saja lôn iktikaf lillahi ta'ala. Taduek lam seumeujid 3 jeuem. Taduek keudroe, duek tok. Hana tabeuet Quran, hana tameuseulaweuet, ibadat cit. Nyan nyang neupeugah mempergunakan sisa-sisa udeb, mempergunakan kesempatan geubri lé Allah Taala dengan sifat, sikap, perbuatan, perkataan yang dapat mengundangkan ridha Allah. Nyan ibadat nan. Termasuk ridha Allah Taala nyang lagée-lagée nyan tareumpok meunyoe tanyoe hana troe-troe that. Tanyoe hana sering dalam troe, tanyoe hana le-le that tajieb ié, jieb ié nyan untuk peupuléh grah, peupuléh leulah. Kon tajak jieb lé geutanyoe sampai han ék tabeudôh, meunan cit ngon makanan. Nyan nyang pertama. Nyang kedua, sering membawai kepada lapar, sering-sering kita menahan lapar, hana lewat that le tapajoh makanan, dapat melembutkan hati. Dan hasil munajah kepada Allah terasa deh. Nyang tanyoe taduek, nyang teukeudi kon dalam keadaan droe, nyang ka droe teuka deungon teuh. Nyang meunyoe droe that, droe that pruet, nyan hawa ju teungeut. Kon lheueh buet lé geutanyoe tameuseulaweuet, tameurateb, ilang sira taéh. Sira taduek, kon hanjeuet han ék sira taduek sabab teungeut. Beda lé geutanyoe tameurateb, tameuseulaweuet, tabeuet Quran dalam keadaan deuk. Nyan payah tapeubiasa. Kenapa? Karena begitu engkau merasakan kelezatan dalam berubudiyah, berzikir, mengingat Allah. Kalau kamu lapar, maka kamu itu akan sangat dekat meminta permohonan dengan ridha Allah. Nah, tanyoe teuingat teuh. Ék taingat, insya Allah. Nah, makanya, nyoe dari thon nyoe lé geutanyoe taawali thon barô, tapeubiasa droe ngon puasa sunat. Ha, meunyoe teukeudi ék kadang geubri lé Allah Taala tameudoa beu ék, ka han ék, ka leubeh bak ék Senin Kamis. Droeneuh neuneuk puasa, tapi bék meuganggu aturan laén. Bék minta-minta alasan, bék gara-gara tapuasa ka tapeugah tanyoe han ék tajamaah. Nyang kon ibadat nan ni. Nah, han ék seumayang jamaah lé uroe nyoe lôn puasa. Oh, nyan buka puasa keudeh. Meunyoe ka meunan ka keuh buka puasa. Meunyoe na nyang tertinggal, kadang ék tasambong lheueh tapuasa Senin, ék tasambong deungon Selasa. Silahkan. Berarti nilai puasa tanyoe uroe Senin nyan karena rasa ingin menambah, nyan bertanda di antara alamat puasamu kemarin direstui lé Allah. Tanyoe di tapuasa nyan kan meutamah leumoh, Teungku. Tanyoe di sering-sering tapuasa meunyoe ibadah tanyoe geutueng lé Allah, sabab peue treuk nyang geupeubuet lé ureuëng nyang sedang berpuasa, pasti Allah Taala neulipat ganda pahala. Tanyoe meutamah trang até teuh, meutamah na jeumeut teuh bak taibadat, meutamah geutanyoe ileumé makrifat, artinya hadir jiwa, tenang pikiran bak talangkahi meninggalkan dunia untuk menuju akhirat. Aman deh, beutôi-beutôi aman, cit rasa lé. Ha, meunyoe ka mangat ngon ibadat, nyan beurangkapeue tanyoe han teuingat lé peue laén. Ha, meunyoe teukeudi hana itamong keupada nilai ibadat, nyan han tatem peubuet, han item galak teuh. Ha, meunyoe teukeudi na ureuëng pakat geutanyoe beurangkapeue, na ureuëng peugah bak tanyoe beurangkapeue, tanyoe langsong tatanyong, "Boh ka jeuet sit lôn peubuet, lôn tem lagée droeneuh peugah. Nilai ibadah lôn peue?" Nyang tareumpok lé geutanyoe singoh uroe kiamat peue treuk. Maka dalam dunia nyoe geutanyoe Han geubi peuna buet, han geubi peuna sesuatu, kalau seandainya dengan ada itu terganggu dirimu untuk mendapati ridha Allah. Meuhan ka salah dengan takheun lheueh maghrib bunoe. Lheueh tameuratéb, takheun lheueh, lheueh-lheueh takheun la ilaha illallah, kan na takheun sabe tanyoe-tanyoe. Ilahi anta maqsudi wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Arti singkat jih, ya Allah, hanya dirimu yang kucari, ridhamu yang aku nanti. Berikan kepadaku yang Engkau cintai, sehingga aku lebih mengerti siapa dirimu. Nyan makna daripada ilahi anta maqsudi. Meunyoe taterjemah dengan bahasa yang mudah tapahami, peue makna ilahi anta maqsudi? Wa ridhaka matlubi, a'tini mahabbataka wa ma'rifatak. Ya Allah, dirimulah yang aku cari. Ridhamu yang aku nanti. Berikan kepadaku yang Engkau cintai, sehingga aku lebih mengerti tentang dirimu, wahai Rabbul Izzati. Meunyoe sabe-sabe tapeugah, tapeugah, tapeugah ata nyan. Malaikat geutuléh, tanyoe tapeugah, malaikat geutuléh, tanyoe tapeugah. Watée ka trok bak watée nyang geuridha lé Allah, nyan langsong geujok, langsong teunang geutanyoe. Tinggai tanyoe bék salah tameulakée bak Allah. Sipup, meusapeue pih bék talakée. Meunyoe lheueh na ata nyan mengganggu ibadat. Hana man taibadat, meutamah desya geutanyoe ngon Allah, ngeulheueh na ata nyan. Putra ata nyan beurangkapeue, na harta, na keuluwarga, na nyoe, na jih, na meunoe, na meudeh. Tapi lheueh na ata nyan, syughul geutanyoe. Putra makna syughul, bimbang geutanyoe daripada mengingat Allah. Lebih baik kita tak punya apa-apa, yang penting ada Allah. Meunyoe tanyoe le that dumpeue, padahai ata nyan geujok lé Allah. Ujong-ujong jih lé geutanyoe tuwoe teuh kepada yang memberi. Artinya kita melupakan nikmat yang telah diberikan oleh Allah. Lebih baik kita tidak mendapati sesuatu, yang penting kita mendapati ridha Allah. Susah, beususah geutanyoe. Hi takai susah. Hai adak susah that lam donya nyoe meunoe cit nyan. Awak droe keuh meuteue hana ka reumpok rasa susah ureuëng lam tsunami. Watée ié-ié ie laôt uroe nyan lewat bak u meumayang. Lheueh ie trét ie laôt dudoe riwang keunoe lam gampông, dipicroe ureuëng han geuteuho meuplueng pih. Teulheueh rumoh gadôh nyawöng ureuëng abéh harta geuh. Hana ureuëng nyang peugah bak watée nyan hana kiamat. Mandum ureuëng terpikirkan seolah-olah kiamat itu telah datang dan kiamat ka nyata. Ya Allah, meunyo ka kiamat, neupeuamphon desya kamoe, ya Allah, nyan ureuëng sira geuplueng bak jalan nyan geukheun. Susah that. Geuwoe gampông, gampông geuh ka gadôh. Kan rumoh gadôh, gampông ju ladôm hana geuteupat lé. Kareuna ka icok lé ie laôt. Lheueh ié laôt dudoe gampông-gampông gadôh. Watée riwang ie laôt dikueh tanoh gadôh gampông. Dum na susah geuh, kan harta gadôh, gadôh gampông. KTP mantong, gampông na lé. Paki. Meutuléh bak KTP Pulan bin Pulen, alamat di Pulan, desa Pulen. Watée geuwoe keunan ka hana lé gampông nyan. Maka payah peugah KTP baru. Pane na susah ayat nyan. Tapi nyang taneuk peugah, inna neupeugah dalam Al-Quran, "Inna ma'al usri yusra." Tak perlulah engkau berkeluh kesah dengan permainan dunia. "Inna ma'al usri yusra." Setiap daripada kegundahan, setiap daripada kesusahan, pasti akan digantikan dengan kesenangan. Meukiban ata nyan hana tadong muphom. Lheueh susah na seunang, dalam seunang na susah. Pakon ék sampai lagée nyan kiban hi ata nyan. Meunyoe lôn peugah contoh, hana payah tamita contoh pat laén, bak droe geutanyoe na contoh. Peue contoh? Nyoe geutanyoe nyang udeb geutanyoe han seb lé ngon. Artinya tidak, kita sudah kurang tempat bersandar. Nyoe di antara geutanyoe nyang na di sinoe, na nyang ka hana lé ma, na nyang ka hana lé ayah, Na nyang mantong na ma, na nyang mantong na ayah, tapi udeb geutanyoe leubeh susah bak ureuëng hana ma, hana ayah. Jangankan untuk makan sehari tiga kali, terkadang-kadang meu-ie putéh rab hana i rumoh. Susah. Tetapi dalam kesusahan nyan, uroe nyoe lé geutanyoe na sesuatu yang dapat menyenangkan. Andai kata mantong na ayah, mantong na ma, mungkin tanyoe hana udeb di lagée nyoe. Nyan hikmah. Ilong lagée nyan cit. Teukeudi meunyoe mantong na ayah lôn sajan lôn, meunyoe almarhum ayah lôn mantong udeb, ni awak droe keuh meuseu. Meunyoe teukeudi mantong na ayah lôn, mungkin ilôn hana lagée nyoe cit. Gohlom pasti lagée nyoe. Teuh lagée nyoe hai meurumpok ngon awak droe keuh. Lôn rumpok peutimang awak droe keuh. Lôn rumpok ngieng-ngieng kalon awak droe keuh. Teukeudi meunyoe lôn na ayah lôn, kadang ka lagée nyoe. Kiban-kiban lé udeb lôn. Maka nyang peureulée geutanyoe garis bawahi, tak ada sesuatu pun yang diberikan oleh Allah kepada orang-orang hamba yang beriman, kecuali itu yang terbaik menurut na dalam ilmu Allah. Bak Allah Taala ka gét, gét. Hana gét bak tangieng lé geutanyoe, hana peue-peue. Yang penting gét bak Allah. Daripada gét that bak geutanyoe, daripada lagak that bak geutanyoe, daripada lé geutanyoe takira ata nyan nyoe, tetapi ata nyan jeuet keu beuban udeb teuh, meutaseumayang han ék, tameuratéb han ék, leubeh gét bék na ata nyan. Yang penting sebab hadir tanyoe dalam dunia nyoe, tugas geutanyoe mencari, melakukan ibadah sebanyak mungkin. Nyan tugas. Kon jak wék-wék keunoe. Tajak lam donya nyoe, tanyoe kon jak meuseunang-seunang. Hana seunang lam donya. Karena donya si teumpat susah. Ad-dunya darul hazni. Dunia ini adalah tempat engkau rasakan kegundahan. Ad-dunya darul hadan. Hai? Udah ka peugah lé kah teubi-teubi. Bah kupeugah balong dah. Hai ka peugah bakah. Dunia ini adalah tempat yang dipenuhi dengan kegundahan. Penuh onak berduri. Uteuen tanyoe. Meunyoe hana ileumèe agama, siteupot lheueh donya nyoe bak geutanyoe. Hana taturi ho arah kiblat. Nyang paleng peunteng geutanyoe udeb lam donya nyoe beumeuho woe. Ho tawoe, nyang keu peubeutôi arah kiblat. Kiban cara tapeubeutôi? Peubeutôi kiblat, peubeutôi seumayang. Nyoe tabeuet lé geutanyoe, tabeuet taseumayang, tabeuet taseumayang. Nyang ka tabeuet-beuet, beurangkapeue kitab nyang tabeuet. Intinya, kita pergunakan itu ilmu untuk membenarkan nilai ibadah sembahyang, nilai ibadah puasa, dan nilai-nilai yang lain. Walaupun tabeuet di tanyoe kitab awamé. Man lam awamé nyan ka hana geutuléh rukon seumayang? Nyo, lam awamé hana geutuléh rukon seumayang. Tapi tatu'oh baca doa seumayang nyang beutôi, tatu'oh baca tapeubuet rukon seumayang nyang beutôi deungon jeuet teu awamé. Utak kheun itu barang-barang kapeue keudroe teuh. Meuntreuk alhamdulillahirabbil alamin. Hana meuri kalimat lé geutanyoe alamin ka tapeugah alaman. Adapun alhamdulillahirabbil alamaini. Meunyoe teukeudi hana tabeuet, hana taturi nyan isim tasniah, hana taturi jamak taksir, hana taturi jamak muannas, hana taturi lé geutanyoe jamak muzakkar nyang saleb. Baréh sikatan. Tabohlah galak-galak geutanyoe. Dubna reuloh makna nyang ka neupeugah. Nyang ka lheueh gatu geupeugét lé Allah. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim. Nyang meutuléh an'amta. Ada tuléh tengok an'aman. Siratal ladzina an'am. Siratal ladzina an'amti. Dak peugah lé geutanyoe. Ha, nikmat-nikmat nyang ka lheueh neubri lé droen hai nyak inong. Ka inong Allah Taala. Gara-gara hana jeuet tatasreh. Hana jeuet ileumèe saraf. Watèe ka geuyue inoe dayah, geuyue meurunoe meunoe, geuyue meurunoe meudeh, geuyue peugét meunoe, geuyue peugét meudeh. Itu bukan untuk sesuatu yang tak berfaedah. Meufaedah keu ibadat teuh. Nyan barô ék tapike meunan-meunan bék le that droe. Meunyoe droe tanyoe dari beungoh sampoe seupôt, dari seupôt tasambong keu malam, nyan hana pikeran sapeue geutanyoe untuk tawoe u akhirat. Untuk apa kita dapat semuanya? Kalau seandainya semua itu tak ada ridha Allah, geutanyoe na nyoe, geutanyoe na jih, ramé that meunoe, ramé that meudéh. Peue nyang na, na bak geutanyoe. Nyang hana bak gob na nyang bak geutanyoe. Tapi uroe kiamat geutanyoe jeuet keu asoe nuraka. Hana peureulée ata nyan mandum. Sabab teuka maté geutanyoe hana peureulée ureuëng nyang hana tulông geutanyoe. Na ngon inoe lam donya nyoe meuribée-ribée droe. Watée maté geutanyoe, meusidroe hana soe meudoá. Göt bék na ngon. Jai that hareuta geutanyoe, trok uroe maté teuh, meusikrek ija kafan, hana nyang halal keupada geutanyoe. Keupeue péng lé geutanyoe miliaran, kalau seandainya di alam sana kita mendapati kecelakaan yang sebenar-benarnya? Maka syukuri nikmat Allah. Ngon hana ayah nyan kon hana keuhidupan. Allah Taala geuneuk peucarông geutanyoe. Geupeumeuninggai yah, geupeugadôh ma teuh, geuneuk peucarông tanyoe lé Allah. Janganlah engkau bergantung dengan mereka. Bersandarlah bak Lôn, geupeugah lé Allah. Kan na tabaca Samadiyah itu, "Qul huwallahu ahad." Allah sidroe, Allahu samad. Hanya bak Droen, ya Allah, teumpat lôn mumat. Allahu samad. Hanya dirimu, ya Allah, yang mampu menahan sandaranku, ya Allah. Sabab manusia nyoe gadôh, Teungku. Hana maté tanyoe, maté gob. Hana gadôh tanyoe, gadôh gob. Hana leumoh tanyoe, leumoh gob. Hana leumoh gob, leumoh tanyoe. Meunyoe tameugantung bak ureuëng, han ék itheun gob. Tapi meunyoe tameugantung bak Allah, Allahu Azizun Jabbar Mutakabbir. Nyan sifeuet Nabi Allah. Allah Maha Kuasa. Allah Maha Jabbar. Luhul Mutakabbir. Allah Taala watée ka neupeugah trok. Pakon trok? Memang ata droe geuh. Itanyoe ék trok teukeunan. Toh trok keunan? Trok tapahami nyang ka lheueh neumeujanji lé Allah. Kalau kamu belum sampai mendapati keyakinan dengan apa yang telah dijanjikan oleh Allah, maka karat. Percepatkan langkahmu, paksakan dirimu, sehingga engkau mampu mengerti apa yang telah dijanjikan lé Allah. Udeb lam donya nyoe, tugaih geutanyoe, yak seutôt, yak muphom, nyang geuyue lé Allah, wajéb muphom. Laén hana geuyue. Ha, bék teugadang ngon bak mulod nyan kiban cara iputa. Horot iputa. Pakon mulod hana hék-hék. Dong inan jeungeuk itu nyoe. Hana meukilah-meukilah, hi. Hana kuweuet-kuweuet, hi. Keumor lôn hireuen geutanyoe. Nyang peureulée tapeuhireuen droe teuh. Nyang peureulée tata'ajob droe, sehingga hadirlah dengan sebenar-benar yakin. La haula wala quwata illa billah. Tidak ada yang mampu melakukan ini kecuali hanya Allah. Meunyoe tanyoe mantong deuh nyang laén. Mantong na deuh peue laén. Mantong lé geutanyoe tapeusalah peue laén. Tapeubeutôi nyang laén nyang seulaén daripada Allah. Tapeusalah nyang kon ata nyang hana geuanggab salah lé Allah. Maka itu berbahaya dengan kehidupan droe-droe geutanyoe. Sabab udeb lam donya nyoe hana treb siat. Tajak harab bak syahara, gohlom teuntée syahara ma, syahara ayah teuiek bantu geutanyoe dalam alam barzakh. Belum ada yang terjadi dalam kejadian, belum ada yang terjadi dalam dunia ini. Orang mampu menyelesaikan masalah teman, sahabat dan keluarganya selama dalam alam, gohlom na ureuëng. Nyoe uroe nyoe na ngon hana droe teuh. Mampukah kita? Mampu dan tidak mampu, yang menciptakan ata nyan geutanyoe talakée mohon pertolongan bak Allah. Peue kah? Jadi bék ka pike-pike lôn han deuh kunyéng, lôn kok jai mata ku. Nyan mata awak kah mandum meusambong ngon mata lôn. Ilôn kan dua krek punyueng ku nyan. Padum droe awak kah inoe, 400 keuh, 800 krek ôn punyueng lôn. Pai duek biya, pai duek, duek ai. Nyang ka meusah kuteupeue. Bék ban ka ngieng han, ban ka kalon hana kungieng ka pike hana kuteupeue, kuteupeue. Meunyoe teukeudi bit kupeureumeun kok kubeudôh keunan teuh kupéh keu nyoe. Yak meusah-sah, meusah hana kuteupeue lom. Nyang jih kira lôn hana dukung nyoe. Nyang duek bak tameh nyan. Kah, peue ka ngieng keunoe, ka ngieng teugop. Nyang kupeugah kah. Kah nyang peugah haba kah? Ka meucukéh-cukéh dua kah? Ka pike kah lôn keunoe kungieng. Kon, hi teukai kungieng keunoe. Ha, meunan mata aku. Ka. Dan faedah nyang keulhèe daripada faedah lapar, yaitu memecahkan akan hati dan menghinakan akan dia, dan menghilangkan takabur, dan menghilangkan kesukaan di dalam dunia. Di antara fadilah, faedah tanyoe theun deuk, bicah até. Kiban bicah até, peue anco, geuanco, geubukah glah. Kon, yang geumaksud dengan pecah hati adalah engkau tidak terlalu mencintai, dalam hatimu tidak ada tempat bagi dunia. Nyan nyang geukheun dengan pecah hati. Tanyoe hana tayak maté ngon donya nyoe. Sabab udeb lam donya nyoe siat-siat, preh-preh pajan woe bak Allah. Barang kaba reman teuh hana treb lheueh nyan ka taéh lam lampôh jeurat. Peue trang ka hebat that nyan. Trok keudeh ék reman keudeh, peue tak theun azab Allah Taala. Ék iteurimong tanyoe lé alam barzakh. Lheueh maté tanyoe geubeudôh ureuëng gampông, geucok tanyoe, geuculok lam dalam liang lahat, geupasoe dalam taneuh. Trok keunan mangat taéh peue han. Han mangat taéh, meunyoe mangat that inoe lam donya. He. Tanyoe até tameupaki ngon asoe donya nyoe, tameupaki ngon Allah. Pajan Allah Taala hana galak keu tanyoe, até tameuaté ngon asoe donya. Tameuaté ngon asoe donya beurangkari, nyang tah geukheun, kiban lé nyang geukheun meuaté ngon donya. Ngon gara-gara na donya bak geutanyoe, artinya dengan tamiliki benda duniawi, akhirnya kita lupa diri akan kembali kepada Allah. Nyan geukheun mandum meuaté ngon donya. Hana payah le that benda. Hana payah lé geutanyoe beuna moto, beuna rumoh raya, beuna nyoe, beuna jih. Untuk meuaté ngon donya kan nyan nilai. Hana payah lé geutanyoe na péng teumeumpang-mpang, na hareuta teuh lé geutanyoe meukuyan, na tanoh blang geutanyoe siteuntang mata. Kon nyan nyang geukheun lalée ngon donya. Nyang geukheun lalée ngon donya, benda duniawi yang engkau miliki, adakah benda itu dapat menghalangkan datang ridha Allah kepadamu? Adakah benda itu akan dapat menjauhkan dirimu dengan Allah? Meunyoe memang ngon benda nyan jeuet keu jiôh hubungan tanyoe dengan Allah, maka geutanyoe ka meumasalah dengan asoe donya. Contoh, hana payah rayeuk that, tipu mantong jeuet. Tanyoe na batée cien teuh sineuk. Nah, teuh lagée. Lôn na cien. Hana payah na batée cien saboh meuto dam. Meunyoe na batée cien saboh meuto dam kiban taneuk teuhok. Saboh meuto, ha, saboh meuto, saboh meuto jungkat di batée cien ka taikat mandum. Nyan han siumu teuh teuhok. Kalau habéh teuhok, meuninggai teuh. Sineuk mantong jeuet. Meunyoe deungon batée nyan sineuk lé geutanyoe terganggu pulang, artinya terlalaikan kita untuk mengingat Allah. Lagée ureuëng peugah keunan, "Na batée kubai. Doi, di daka patai goe. Batée kubai lah." Meunyoe memang batée nyang kubai, kibai ya sah. Mupatah treuk mata masa. Artinya ureuëng lalée deungon warna batée nyan geuandalkan sesuatu. Hana geureumpok seumayang leuhô gadôh geupeukilat-kilat batée cien. Hana geureumpok seumayang asa teungoh geupupah-pah bak ancien. Óh watée ka trok malam gadôh geusom-som batée cien. Hana geureumpok seumayang isya nyan. Geucok watèe geupasoe lamari, teuingat geukui peuplueng lé pancuri, geucok mari geupasoe geumè sajan geuh. Ho nyang geujak geumè mari. Sabab lam batèe cicém, lam mari nyan na batèe cicém. Oh, watèe dudoe ie geuh nyoe teukeudi ieu mari lé pancuri, keu iphok lé pancuri, ka geucok mari geupasoe lam beuton. Meutamah-tamah laju buet. Ipeugah lé ureueng meunyoe neukeubah lam mari nyoe itupat lé pancuri, man pakriban cit. Ngak bèk itupat neu'uet. Uet kiban neucok batèe neukeubah labah teuh neuéh malam. Man meunyoe teu'uet paki ngon paih hana di lé pancuri. Meunyoe bit pancuri seutôt batèe cicém ka iplah pruet geuh. Meunyoe memang ata nyan hayeue, nyang taneuk peugah, sesuatu yang geutanyoe miliki dapat menghilangkan rasa cinta geutanyoe ingat kepada Allah Rabbil Izzati, itu berbahaya. Hana payah le that macam, hana payah raya that benda. Hana payah na Honda lagak geutanyoe hari. Ngon gara-gara na Honda nyan geutanyoe han meurumpok seumayang. Adoh pupah-pupah jih. Hanjeuet keuneuk ngabée bak ban. Man kiban teuh neujak tagantung, takot. Sibok geutanyoe hana mampu urusan. Maka engkau itu telah diperbudak oleh dunia. Pat tanda manusia ka diperbudak di dunia? Dia tidak takut lagi dengan dosa. Nyan ka mulai diperbudak lé dunia. Nyang nan dunia dumpeue. Baik péng, ureueng, benda, dan lain sebagainya yang dikatakan dapat mengundang tak ridha Allah kepadamu, itu semuanya dunia yang tidak ada nilai akhiratnya. Ya. Jadi, faedah geutanyoe sering tatheun deuk ataupun sering berpuasa dapat menghancurkan nafsu duniawi geutanyoe nyang na dalam hati dan dapat menghinakan akan dia. Artinya, meunyoe geutanyoe sering tatheun deuk dapat menghinakan hati. Kiban makna menghinakan hati? Menghinakan sesuatu yang ada dalam hati, yakni nafsu. Tanyoe roh taplueng lam dayah kan gara-gara tapeutrôt heuet nafsu. Mangat meuteumé keudeh u gampông. Taéh dari beungoh tabeudôh seupôt, leuhô tan asa that. Iman tanyoe pih han geupeugoe, sabai tanyoe sigoe-goe tawoe u gampông. Geupeugah lom bak adoe teuh, "Bèk karu-karu abang keu teungoh éh, asa gohlom tanyoe." Nyan hana payah woe u gampông, berarti iman tanyoe gohlom bereh. Gohlom puléh geuh. Nyan meunyoe teukeudi ma tanyoe lagèe nyan, até tabeudôh, até suboh han geupeugot teuh. Sayang keu geutanyoe hék that tameujaga i dayah. Éh, tanyoe poh 12 malam, poh 10 uroe barô beudôh, suboh tan, mak tanyoe na geubeudôh, tanyoe han geupeugot, sayang kareuna han sép teungeut teuh. Nyan até woe gampông ukeue, puwoe ié teurajah. Jok keu ma tilée. Tiep ma geutanyoe pungo teuh. Hana sayang keu geutanyoe. Han geuyue seumayang geutanyoe. Lé geupeugah ka lheueh ka seumayang, "Nyoe hai mak kuwoe u dayah nyoe, nyoe kuwoe di dayah nyoe kon hana kuseumayang. Tapi han ék pike seumayang awai-awai watée. Man, nyoe kuwoe u dayah, kuwoe u gampông, nyoe kuwoe éh keunoe rumoh keuneuk rehat ya. Buka éh jubek roh-roh ié gob." Nyan mak tanyoe hana bereh. Meunyoe geuteurimong tanyoe tawoe u gampông, nyan gohlom jeuet woe tanyoe. Meunyoe teutrok u gampông, han geulet geutanyoe u dayah, nyan mak tanyoe beureumasalah. Man mak lôn sayang keu lôn kiban geujak let lôn. Meunyoe geulet geutanyoe trok tawoe u gampông, teutrok tawoe u gampông, gohlom tatamong u rumoh mantong bak pintoe rot. Soe yue woe kah, ék nan ceuga kheun, jak woe u dayah. Kon inoe gampông kah. Nyan ka puléh ma tanyoe. Berarti ka puléh pungo kah. Ha, tapi meunyoe ban trok tanyoe geutanyoe pajan kawoe neuk. Alah, hai aneuk meutuwah, ka pajoh bu, sibok keu keudeh. Nyan ma tanyoe ka ié peunyakét barô. Ha? Nyan ma bangai. Leh pa geuteumé lé abu teuh jameun. Ya. Nyang meunyoe teukeudi na ma tanyoe até tawoe u rumoh nyan geupeutimang gét-gét, até taneuk balek u dayah geupeugah singoh. Ci neutanyong, até nyan tatanyong bak abu teuh, "Hai mak, hai abu, pat neureumpok nyan ureueng droeneuh?" Toh nyan ureueng, "Hai mak, pat neuteumé, bak simpang toh neuteumé, nyoe kunak balek u dayah geupeugah singoh." Peue jawai geuh nyan. Tapi bèk ka kheun bak abu keu cukôp geuteupeue kheun treuk. Sabab nyan teuka protes kon gob, peurumoh lakok peue kheun peurumoh yah keuh. Tho teuma peurumoh yah keuh? Nyang keu ma geutanyoe. Bèk barang-barang gaho. Artinya lé geutanyoe, nyoe ka geujak keubah tanyoe dayah nyoe, bèk tatanyong pajan jeuet keu woe siat. Geuyue woe payah peugah, mak bèk neuyue woe-woe lôn. Ilôn nyoe teungoh kupeupah droe, keumudian neuyue woe lôn meumasalah, takot-takot hai kubalek lé. Nyang desya kon lôn mantong mak, droe-droe desya. Artinya memberi arahan, memberi peringatan kepada orang tua dengan cara baik, bah, dengan cara baik-baik. Oleh nyan yang selanjutnya dapat menghilangkan takabur. Sedikit makan itu akan dapat menghilangkan rasa bangga diri yang na dalam hati dan menghilangkan kesukaan di dalam dunia. Dapat menghilangkan kesukaan di dalam dunia. Geutanyoe hana teuingat-teuingat that dengan perkara duniawi nyoe, geutanyoe hana begitu mendalam dalam hati, biasa-biasa mantong. Ya, meunan. Jadi untuk malam nyoe, tapadai 'oh noe ilèe, malam singoh tasambong keulai. Lôn sabe lôn peuingat, tiep malam peuingat. Bèk peugah haba lam seumeujid haba lagha, dosa. Lôn berarti ka lôn peuingat sabe-sabe, sabe-sabe lôn peuingat, nyan meunyoe teukeudi bèk ka peugah haba, na desya lôn, desya droe keuh. Lheueh desya droe, desya mak keuh gampông. Desya gurèe keuh. Meunyoe gurèe droe ka hana geupeuingat, desya geuh. Jadi duek dalam masjid, sifeuet masjid, tanyoe tamong dalam masjid, nilainya adalah mengingat Allah. Teungoh azan bèk peugah haba, seuôt azan, beudeuh deungoe lé ureueng laén. Beudeuh tadeungoe keudroe, beudeuh deungoe keu gob. Seuôt azan beurayeuk-rayeuk. Lheueh azan bèk peugah-peugah haba, langsong seumayang sunat. Meunyoe neuk peugah haba bèk inoe lam seumeujid, i luwa idéh. Meunyoe lam seumeujid, desya tanyoe desya gob. Han itam desya gob-gob. Karena geupeuhareuem berbicara yang tidak bermanfaat dalam agama. Namphom. Wallahu a'lam.